Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad iti nagan a Renato, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Gamsakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw, maminsan pa'y nga ingkam kiddawan nga i-follow kan i-share yu ti Ferds Caballero Facebook page. Kastamutan nga itultuloy yu nga i-share kan i-like ti Ferds Caballero YouTube channel, tapno agtultuloy nga updated kayo kadagiti kabarbaro nga uploads tayo. Makablaawan ni Dante Velasquez, Dave Nathaniel kan Princess and Family ti Germany, kan amin at agabubor na Gilian La Union from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Augusto Bautista, Django kan Shania Bautista from Mercedes Bautista. Inang Tina kan Amang Duardo di Tamagasi Kabagan Isabela from May ti Malaysia. Shout out kada Felix Las Marias, Natalie Langam, Maribel Bowat, kan Geraldine Larocco. Lamberto Pasion Jr. from Linda Pasion ti Kuwait. Manang Carlota Corpin ti Taiwan from Vanessa Sion. Manuel family ti Maranao San Mariano from Anan ti Abu Dhabi. Paras Primero family Dajea Camille ti Barangay Kayasan Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Shout out kada Mama Joan Cabanilla from Rosemary Cabanilla ti Santos, Quezon, Isabela. Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester, Daisy Jen from Josephine Jose. Inang Lourdes Matusalem, Chanric Prince Kian kan Princess Athena from Nelia Limon. Kabansag, Bersaval, Pahe, Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela. Inang Rosario
Rosario Bersaval, Julie Elvira Cabansag, Nelson kan Clarita Pahe, Boyet kan Norma Osalia, Paul and Benny Rose from Jose Laya, ti Barcelona, Spain. Shout out kada Stephanie Kasay, Benny Marapakon, Criselda Mawili kan Christine Apit. Kakasinsin ko dito San Miguel Ramon Isabela, Nasol family ti Angeles City, Pampanga, Auntie Lolit Nasul from Kazi, Pinagpala. Tomas kan Leticia Bukahan ti Jose Ancheta Madela Quirino from Novelin, Bukahan. Mamang Bergie Basco Sarceda ti Cordon, Alicia Isabela. Tarsan Banwar Reolin Sarceda ti Alicia Isabela from Commodore Sarceda ti Project 4, Quezon City. Abruhena Agustin Ancheta Bartolome Velasco de la Cruz Mangrubang kan Grande family from Mary Jane Abruhena. Ramos Acacio Labicani Oyaden Calvan Mendita family, Kylie Labicani kan Shireen Gray Ramos from Judith Ramos ti San Luis, Pudtol, Apayao. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Renato. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man paya kablaawan iti naimbag nga oras, adanunan to'y nanumo asurat ko. Iliad naklangan manang itinagan a Renato, kat iti agdama at daak dito'y Dubai. Nabayagak mo tan ngagtrab-trabaho dito'y, kat makipagnanaadak iti kabsat ko nga adda anak na anak i asawa dito'y Dubai. Adda may sa nga anak mi iti asawa. Kakaisuna nga anak mi, iso akas taunay ti panangbantay ko kankwana, uray addaak dito'y balasiw taaw. Mamati akmana nga adu ti makarelate, iti inak isalaysay. Iso asapay lakuma tamapili mat ama ikanbiag, tanam na maag ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Anyang Emila, ayan ni Janela. Adda iti seled na, apay ka di. Apay saan niya reply iti chat ko? Kasangsangpot na dito'y balay. Sigurado nga dapat di pagadalan itayag chat ka. Anyat oras di tanaya. Sana yung alas 5 tiritira na. Wala kay. Awan pa'y mati alas 6. Kas na kunakon, kasangsangpot na. Day tangarod kat. Anyat orasan. Dandanin agalas 6 itarabin yung kasangsangpot na pailaan. Si Kamat Renato, alangan atayaban ti anak na ti agawi dito eh. Siyempre, adalat tamot pakataktakan na ah. Ngam saan akayat asawan day ta, nga dar aramidan na adakas. Mila, babae ta anak ta. Isa masapol ang mabantayan ana imbag. Bantayan? Wenno ingatan. Nalabas Kamat Renato. Uray sakit may ipit iti kasta akin na istriktom iti anak mo. No, dakla kumadita. Di oray siya kung ti agitulod kan mangsukon kan kuana. Lakay, balasangan ti anak ta. Amunan ti dakas kan saan. Day tangarod kat. Balasangan isa ang masapol ang mabantayan na naimbag. Anya tamom, no makibarbar ka damot gayaman, unoan niya. Saan mo ta mabalin nga ikandadom ti anak ta dito unag ti balay? Nasaysaya at matlaang nga ingatan, ngam tagbabawi tanto iti udi na. Lakay, agtalag ka di iti anak ta. Siyak ti adda ditoy. Siyak ti makakitkita iti garaw kan aramid na. Awan mo ti madlaw ko adakas nga aramidan na. Agsigsigurado aklang mil. Sa balitan dagit agtutubo. Kat jaket ang maipada kadakwada ti kakaisuna nga anak ta. Renato, nangan ka din, ading ko. Saan pa'y manang? Day, apay ngay. Rabiin,
Rumbang kumaan nakapangankan tapno makainana kamutan. Ada pa'y obramin ton bigat. Awan pa yung arot ganas kumanang ason. Gapo manan ni ti pamilyam. Jakilibak manang. Ay, kanayon kalatan na makaungungat. Tunggal awagam inay di Pilipinas. Manang ason sa anak nga unget. Concern na klaeng nang runay tagmay sa akaanakam. No concern ka ako nam. Saan ko maakas jay, akas lakadayon ka nga agdwa-dwa, nga adda saan anasaya at abapaspasamak. Manang, saan mo ngamin nga anak jaday di Pilipinas, iso akas tati ibagbagam. Balasang nga anak ko, manang. Wan nga rood, balasangan, iso ama sa apula kasarita manasaya at saan akas lakanayon na pagdwa-dwam, nga adda saan anasaya at nga aramid na. Kasano? Kat di namot sursurutan ti bagbagak na daduma. Ang mga no saanan anaragsak, gapo iti panagsursurot na kadagiti bagbagam. Mas importante kanyak ti kinatalgad na manang. Amo, kading ko. Numaminsan, tinalabos ak kinaingat ti mangiduron kadakwada, ako mayakay kan ka. Tsak ngamin kabalan tunggal malagip kung adadakas sa mapasama kiti kakaiso ng anak mi. Amin tayo at pagdandanagan na. Ngamisaan ko ba aday tatipam kwa tam, nga aring na mangikadena kankwana. Kadena? Huwag Renato, aging gat ipilpilit mo iti anak mo ti kayat mo abapasamak. Di tamutan amang rugi ako mayakay kan ka, jay anak mo. Hello, Janela. Ayan mo. Adak, iti balay, papa. Sigurado ka? Apay nga rita nagbayag ka sumungbat. Agdigdi ko sa kramin itay, papa. No kasi nga umawag ka ksong bata madagos. Sa anak mag-arobot, papa. Ne, apay nga akas tatipan ng sungbat mo kanyak. Makabanlog mo't kaminan. Apay, anya ko mati nakabandugam. Iskwilaan, balay. Kasdilaan. Kapday talang matirumbang nga aramidam sana ya. Saan ka arumrumwar amapan makibarbar kada dita? Papang, 18 akon. Amok angam nasken asurutom ti amin nga ibagakken ka. Tapara iti pagsaya atam ti pampanunutag. Kasla kami nan mabugbagkal, papang. Awan ka din ti karba nga kamaramid iti kayat ko. Kat saan mag-adakal? Aging ka nga agad adal ka. Ken adda ka iti podermi ken ni mamang mo. Masapol asurutom amin na kayat ko. Nawatam. Una yan, papang. Awan pa'y nasaya at anaaramid ko kada kayo. Ulitag, masapol atong palom ti amin akayat ko. Nalawag mo't siguro day takin ka, Janela. Mila, nangagmumot siguro ti panang sungsungbat kanyak ta anak mo. Apay, naglaing mo't na sumungbat. Irasrasunan na lang ti bagi na lakay. Kasano? Kasla ka kanayon nga agduado kan kuana. Sa bali at talaga tagparparik na kanyak. Ada ka di tinas ka na maamuak, Mila. Aday punukan ka. Saan ka kumangagungungan? Anya day ta? Ada nobyo ni Janela. Anya? Apay, adi mo yung baga-adagos. Kaano pa'y? Amok ngamin nga agungat kamanan. Iswadyak yung baga-adagos. Saan ka madanagan? Nakasarita kong di lalaki. Gat imbagak nga aramidan da nga inspirasyon ti tunggal maysa
tapno makaturpos da. Binaybayam ti anak ta? Saan ko abinaybayan? Saan mo lang ang amaaklon abalasangan ti anak mo? Saan na mabali na makinobyo ni Janela? Saan mo mabali na kontrola ni Janela? Ngam di kag tanag, takas na kunakon. Nakasarita kun ita. Kat ingkarida saan dadto nga agaramid iti maikaniwas. Basta, sana ka komportable ti dayta anamwak. Saan, Apulos? Talaga nga overprotective bakit anak mi manang Emmy, nga uray pa'y nodaak diti balasiw taaw. Takas na kunakon iti damo apasot ti surat ko, kakaiso na nga anak mi ni Janela. Nalabit aga po taawanak iti sibay da nga agina, kat saan ko a personal a mabanbantayan ti anak ko, iso analabos ti panagistriktok kankwana. Jakman mo't maawatan ti bagik manang, ngam panagkunak ket tinalaos abuteng ko nga amangan no maisagmak ti anak ko iso akastamot una yan ti pamayak amang palagip kankwana tunggal agsarita kami iti cellphone. Idi nga rod impod no ni Mila nga asawak nga adan nobyo ti anak mi ad-addan adyak makaidna. Anyam anan ti magborbori-bori ti panunot mo, Renato. Naamwak ka ni Mila nga adda ka ng nobyo ni Janela manang. Kasano ka napasamak na ijay? Natural, balasangan ti anak mo. Ti amo kat mabanbantayan na naimbag ka ni Mila ta anak mi, ngam saan maggayam. Sa payawan na kay Pilipinas. Tsaka mo na asino da dya lalaki. Nawaan niya tararamidan da. Iso nga agpanpanig ka. Wen manang, kasano nulukwan na ta anak ko? Kasano no kabilin na? Kasano no masikugan na? Renato, agkan makakuma. Saan mo talaga ang makontrol ti amin? Nagrigat talaga ta adda ditoy. Kaslaawan ka ba alak amang protekta ita anak ko? Itay kami pa naka-video call gan ni mamang mo. Apay nga ita ka lang agparang. Papa. Agpaiso ka din nga dan nobyom. Wan, Papa. Apay nga inlimad mo kanyak. Amo kami nga agungat kayo, Papa. Renato, agtanang ka kuma. Agtal na ka kumapay di Tamila. Janela, asino day ta alalaki nga ipagpagamaan nobyom? Iso ni Darren, Papa. Nasingpot ni Darren. Nasingpot lang day ta itoon una. Ngam rumarto mo't lang tipod no aburik na. Makisina ka kankwan. Anya? Sorry, Papa. Ngamjak magisina ka ni Darren. Anya? Saan na ka mabali na kontrolan, Papa? Awan ter aramidan mi adakas ka ni Darren. Bastos ka na sumungsungbat, Janela. Nadaan ka lang itinobyo, kastanti pa ng sungsungbat mo kanyak. Renato, pangaasim. Agsarita kayo kung may tinasayaan iti anak mo. Sumardeng ka kunakmat Mila. Janela, nadda mapasamakan ka. Asino ti pabasol? Protektaran ka lang, Janela. Anak ka, iso ang masapol nga agtungpal ka iti kayat ko ang mapasamak. Papang, di kayat ko kumakat ipariknayo ti panangipatat yung kanya, kasamak. Sana kasta atunggal umawak kayo. Kaungat na kakasla nakadakdak sa nga anak. Awan na dato pasaw. Nangag mo timbagak, Janela.
Siyak ti amam, iso asyak nga rutirumba nga masurot. Makisina ka, itinobyo. Nangan ko ti panagungungat mo kabayata na kasarsarita may ti video call dagiti aginam Renato. Kinasaritak lang ta anak ko manang. Anya, kinasaritam laeng. Kasday ka di ti wagas mo a makisarsarita. No siyakla amay sa ti pagdamagam. Saan na pa nakisarita ti kasday achar mo? Harig na pa ng kastigo ti araramidam Renato. Mabuti nga ngamin manang. Nangro na idinaamuak nga dan nobyo ni Janela nga anak ko. Buta nga agtin nagagura. Kastate na paliw kukan ka itay, Renato. Kasano no pasakit anday siya alalaki ta anak ko? Kasano? No si kamot gaya mo timang paspasakit iti anak mo. Renato, saan mo ama protektaran ti anak mo iti tungpal biag? Nga manang siyak ti ama. Isugarod, asika kumati rumbang ama kaawat kan kuana. Panakunak ngamin, kasla umadadayon tarik na kanyak ni Janela. Gapo ta iturturon mo nga umadayukan ka. Gapo iti kasjay nga araramidem kan kuana. Nagsakit manang. Isungarod arumbang abaliwam ti trato mi ti anak mo. Mas nasaksakit no di nakanton ibilang nga ama na. Renato, umay kaagar mo sa aran. Manang. Nakapagpanunot kamot nga tan, ading ko. Anya tarumbang nga aramidag. Agi daw kay ti pamakawan iti anak mo. Siyak? Siyak nga amanat, agkid daw iti pamakawan kan kuana? Wen, tasika ti nagbasol. Saan apakaibabaan ti maysa nga ama? Ti panagkid daw na iti pamakawan iti anak na. Patpat nga kunay ta anak ko, manang. Isungarod, amasapol amasursurum ti agtalak iti anak mo. Kasanon no agbidot ni Janela? Amin at hao kat agbidot, ading ko. Ti saludsod, kabailam ga taasaranayan ti anak mo. No bilang makaaramid nga agpaiso iti bidot. Panarabay ti kasapulan ti maysa nga anak. Saan apan agistrikto? Manang ason, agyaman na kiti kanayo na pananglawlawag mo iti panunot ko. Amo, mamati akasyak matlang ti makagapo. No apayak, kaslakim maya kayon kanyak ta anak ko. Nasayaat mo no nasirok mo adagos ti kayat ko nga ipasagapsap kan ka Renato. Ngampatyak, saan pa'y anala daw ti amin? Mamati akabailampay nga ilintag ti bidot nga aramidem.
No may papanan iti anak ko ti pagsasaritaan manang Emmy, talaga nalaka sumang at iti ulok ti darak. Kayat ko asawan, agpung tutak la adagos. Kat no kasdayan ang makapung tutak, jakon mapupuutan no anya dagiti isawsawang ko. Awanan bibiyang ko nga uray pa'y asino ti kasarsaritak. Tirigat naman ang gapoy ti kasta nga ugalik, nariknak akim mayakay kanyak ni Janela nga anak ko. Banag nga ad-addan anang riribok iti panunot ko. Naimbaglaangan, taadda ni manang ko akanayon amang lawlawag iti panunot ko. Kanayon nga ipalawag na kanyak dagiti posible nga agbalin nga epekto ti ar-aramida. Iti dayta pa nagsarita mi kanimanang ko, jakon nagsayang pa iti kanito, kat inawagak adagos ti anak ko, tapno makasarita. Janela anak, pang-asim ko ma. Sung batam ti awag ko. Pang-asim. Hello, Papa? Janela, agyaman ta sinong batam mo't lang ti awag ko anak. Sermonan dak kadimanan, Papa? Ni, saan? Saan anak ko? Pasensya kan kadagiti na isawang ko kan ka idinauda nagsarita ta iti cellphone. Pakawanan na kumaanak. Remimbaw lang tibutan ko. Iso anak kaisawang akitikas jay. Pakawanan dakmot, Papang. No nasungbatang kayo. Makabanog mo't nga minan dyan kanayo nakaslag da basol ko. Nga awan tinaaramida ka na sayaan. Amo ka nagbidutak anak. Ipatpatag ka unay, Janela. Patpat kandak. Ngampulos adi kay nagtalag kanyak. Isungarod nga kidkidawak iti pamakawan ita anak ko. Dispensaran na ko ma. Ikarik, agbalbaliw akon. Sapay la kumarod takas tang agpay Papang. Sapay la kuma, tasaan kayo nga agpatinggalaang iti sao. Saan anak? Manipod ita. Sorsorwo kon ti dumngeg kan agtalagkan ka. Ikarik dayta. Kumusta kayo, Mila? Nasaya Ahmad. Ngamawan ita ni Janela. Napaanan iti pagadalan. Mila, Amom, maragragsakan ak unay. Tanagkinaawatan kayon nga agama. nakaamirisak nga minan, Mila. Kan binagbagaan nak ni manang ason. Saan kaya marumbang ti kasjay nga aramidag? Rimimbaw ti butang ko para ita anak ta. Tsak impagarupan na laos mo't gaya man ti pan nakaapektar na gapoy tar aramidag. Maawatan ka magket dilakay. Natural iti may nga ama protektaran na ti anak na. Nang runa kat agmay may nga anak ta ni Janela. Isu na laang, tanaglablabas ka mat ngamin. Amok day ta. Isong agyaman akmet, ta napakawan nak pa'y ta anak ta. Amom ka di akalpasan ti panagpinakawan nyo nga agama. Nagsangsangit iti kastaunay ti anak ta. Nagsangsangit? Wan, nagsangsangit, gapoy tinalaos aragsak na, tanagkinaawatan kayon adwa. Idilaang anak kita tikas di alanga ti anak talakay. Kastagayam. Maragragsak anak matunay, bakit? Amom, kaslak na parutan iti sit iti barukong ko. Hanggang di ka agdanag, bumawi ak apaman na makabakasyonak. Sulnitak ti amin ang nagkurangak iti anak ta. Kan siyempre, kaya't kumutta na mamamu ti bagbaga na anobyo na. Wen lakay,
kan nasingpad nga ubing tinobyo ti anak ta. Kan nasaya at a pamilya tinagtaudan na. Nasayat nga rod no kasta. Mala, sikapay lang ti makaamoy ti anak ta. Bakit? Nakapalis ka mat, Janela anak, sa dino ti papanam. At tanas ka nagatangag para iti pagadalan, Papang. Sige nga rod, aganad ka anak ha? Daijay lang ti bagayo, Papang? Uwen anak. Saan da kapaglan? Ay saan anak ko? Apay kumapaglan ka, kat nasayat mo ti papanam. At dagatangam amasapol mo iti pagadalan nyo kunam, saan ay ha? Uraya ka sukunan nak ni Darren, Papang. Kuyugan nak kano, tapno masigurado na anatalgadak. Nasayat mo't nga rin no kasta. Panagkunakit, nasingpat ni Darren, anak ko. Talaga nasingpad, Papang. Isumot lagaya man na gustuam. Uwan, Papang. Uray dagiti parents na, nasingpad dapat kanyak. Kat di kay agdanag. Aramidan mi nga inspirasyon ti tunggal maysa, tapno makaturpos kami ti panagadalmi. Nasayat no kasta, Janela. Dahil tati tartari gagayan maanagan na. Di makaturpos kayo iti panagadalyo. Mala, potdag nga ro doon di pa nag-video call ta anak. Tama nga numadamdamalaen. At dan ni Darren amang sukun kan ka. Itaman pa'y ading. Nakaragragsak ka mat kalpasan ti pa nag-video call yu iti kaanakak. Itaman pa'y. Talaga naragsak man ang ason. Ngamin, dahil ti kauna nagundaway ang nag-video call kami ka ni Janela. Asaan kami ang nagsinungbat. Adapag na ni Janela. Kat or-orayan na kano ni Darren. Sino a Darren? Tinobyo na, manang. No kasta. Naklon mo nga danobyo ni Janela. Uwan manang. Kat nagkinaawatan kami ni Agama. Nabangaran akon manang. Tama kasarsarita kon itinasaya ti anak ko. Kanibagbaganan kanyak ti amin maipapankan ko ana. Nasaya at no kasta ading ko. Ita, amok alimbag-anan tiriknam. Kat napukawan dagiti saan nga umno ang mapampanunot mo maipapankan ko ana. Wan nga rod manang. Katagyaman akmutkan ka. Dakila tulong ti kanayo na panang bagbagam kanyak, tapno mapunas ti amin na panagdandanag ko. Agyamanak, manang ason. Iti panakaamiris ko iti biddot nga aramid ko manang Emmy. Nagbaliw anamin pinsan ti puloy ti angin. No sigod nga agsinsin nung bat kami nga agama no kasjay nga umawagak saan itan. Kanti pakaragsakak unay. Ipakpakaammon kanyak ni Janela ti amin maipapankan kuana. Ti amin amapaspasamak kan kuana. Saan akas iti kalabas nga ilimlimod na kanyak. Kastamot ti inana, taam kandakat nga rod nga amangan no makapungtutak. Gapu iti panakaamiris ko iti amin limag antiriknak.
Napunas amin a panagdanag ken buteng iti barukong ko, nga amangan no dadakas a mapasamak iti anak ko. Sapay la kumata na kaibati iti adal ken liwliwati insalaysay ko manang. To'y pagayam mo, Renato. Renato, pagayam ko, husto timbagam iti damo apaset ti surat mo. Ado at talaga ti makarelate iti insalaysay mo, nang runa dagiti padam nga adda di tabalasiw taaw. Kat babaan iti insalaysay mo, mamatiak nga adu ti makaamiris akas matlaang kan ka. Husto la unay ti kabsat mo, saan arumbang apaglan dagiti agtutubo, agsipod tamayarig da itinapetpetan adarat, abayat nga ir-irutam ti panangpetpet mo, ad-addamet a mapaluspusam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tintun, mapunas, dito'y lagi.